Yan. Ang ganda. Tumpay yung budog, ikaw lang. Mahina pa yung driver niyan. Aray, aray. Wow, Diego. Tangina, pati cellphone nalulula now. So, nagsilbato yan o. Gabi, dadaan siya gila. Nice rin yan. Lagu kesana dong. Bukan dong. Sa sobrang tuloy eh, hindi na makita yung tao. Aray, aray. Yan pinagabagandang bus, super linis. Panlupit. Pagana ba? Jesus. Na. Hindi ko alam kung negro to Amerikano, Amerikanong layas. Ay, pasakaw. Pasakaw na to. Pasakaw na ba ito, pasakaw? Ano siwik di? Ay, talagang nagsiwik. Ay, hindi. Papunta pa yun, dun pa yun sa Naga eh.